Vai, puoi andare? Vai! Sono campi, l'uno devi fare sciare almeno a 39, almeno! Buonore! Vai! Vai, dai un po' di mare, dai un po' di mare! E' un po' di mare! E' un po' di mare! E' un po' di mare! Guardi, arrivi! E' un po' di mare! E' un po' di mare! E' un po' di mare! Non lo sentire il frio della velocità, ragazzi Vai, vai